Hala langsun alam koson koson la. Langsun alam abangke lake arni sita ne hala Agostino Nemethe aphan ta pulo ako la kado idap tulo pulo. Ke laso alam abang ingsamri la ta. Lake amethang si chepatherak lo lake amethang si ning joinu pu chepaklang lake. Anke non hala Santosh atum pu nangkok along ke 19 arni ke latum committee sengpo do latum ke lasi nanglitum aphan nangkarjuthu abang ke lasi kosonsi nanglitum keklem barim atum keklem thuji lang ma, ma kekham khedun thuji lang ma, ma koson ma pu ya mo ong pepari pen chingkilo he. Kekham khedunji ke kenangsot lo, athe kopulo hala lake hama amuka hala Kohora asor, Diding asor arlo kali ke lake. Kali alam lo lasi Dolamara asor anta nangtum jongsi chepareng teng de therak rapet pu pu ya si non neliphan pu nangkok lo he. Hala isi ke hala Rongpi asangho ta son thak lo hala kene Ingti asangho ta son thak lo, ako lapen hala Tuso asangho ta son thak lo. Ke to alanglitum to klem tame klem rapet nang setame pu hoi vangnon, pu pen chingkinon. Hapu ta pavang nang thang alam setame bino anke sora sora arlo kali mati lake. Kali, kali. Amuka Dering asor, Athoi asor arlo kali mati lake. Kali. Ajali klemji, ajali dengji, ajali padui tame lake. Dipu pigi arlo kedo atum lo bo lake. Ke non arnisi hala Morsing atum pudun ta mane ene ke hapu pen le klem ne atovar kali lapu pensi kenai pusi non ong pepari tang than lo he. Ke lasi nangli anke mo ajat asor setame ladak kereng nunji avar sai setame bang hapu asor lo nang-enjing ke. Hapu asor lo, hapu pen lo bang ke. Ili ke chongda lo, dukan le bidun ta tax ke bang lo, ajat ason le beta bang ke, committee asor ke ladak. Anke dai atum Thangcho asor pen chenglok ladak along nang ke puchoton dun prong vet pu bonte. Lake la ilitum Dipluso non abang ke la ilitum Dipluso atum pisi pun ma lam velo. Dipluso atum ke puye abang ke la abang ke hala pu pen abang ke upai ave lapu pen atum abang si klem nangpo lapu pensi dengdun nangpo ako la scheme do-an tame pu pensi van nangpo pu pensi bona nangpo. Ave lake haladak tourism department atum aphansi hala non klembom Rongpi aphan hedi. Tourism department atum aphansi la complain pi nangpo lake, lapu pen pusi pu nangpo lake. Anke lalo. Anke laso apot anke akeder pute ilitum phondelo anta. Phodundelo si ne chu pen pulo ke, loge loge ta ne pulo ke. Neliphan nangpulo choi sing dojoi ma pu la te phan nangpulo he. Dojoi nangkok ji the abatai ta, batai ta. Jiten Phangcho, ison ta Jiten Phangcho pu puji pusi. Hala kosonji ne pusi ne dodun joi. Seta ha kecheng pen tame media ke pi kecheng kevang kecheng pen tame. Ili ke chedon un-e. Chedonde pu athe abang ke, lapu nangkak kanjam abang ke cheplangple. Lalo. Ke lalo lasi keklemji ajat pulote isi ke penap alom sitame kachingvai nangpo la. Lasi neli ahin mani puji abang ke. La tourism department atum si aphan sitame alangtum vanlo mesen he. Sitame Rajan Ingti sitame lapu kechokche. Chokche. Raju Tisso sitame chokche. Badu le vang sitame ladak kechokche. Chokche. Lake ladak lake amuka Dering asor arlo kali. Lake amuka Rongphar asor, dak Dipluso kedo Rongphar asor atum le lahai ke labangso alang ke Athoi along kedo kali. Diplumukh punon, Langpuru punon, halatum ke lake hapu athak akam lapen pu aber akam ke lake itum henlo. Kali. Lasi ladak ke lake amuka Phangcho asor pen chenglok pu la Dolamara arlo kedo atum abang si lapu abang ke lake ajat ason a department la tourism department atum aphanta van nangji ba aphrang pen klemlo, aphrang pen damlo, aphrang pen putanglo labangso abang ke non menmen si. Nangklemji abang ke lake chingki chom matik lang. Haladak media along pulo, rong thom phli atum chingvai si pu. Konatsi dak nangchingvailo, mentor ni si dak nangchingvailo. Lalo. Chingvai ave mati di. Lalo. Thanglong asor chingvai chom, Rongphar asor chingvai chom. Chokche daji. Lalo. Ako Rongphar asor ke lake nangchosok un-e mati jo. Nangchosok un-e ako Rongphar asor nangchosok un-e lake Dering nangchosok un-e. Laso aroi kili po ta up to ha Dolamara. Lake so, suppose non ason Dolamara asor nangklem pute lata belek alam. Lata chedondun ingtung. Non ke Arong kaprek, area kaprek pulote. Alo. Lalo neli pu jo abangke lake, prapjin abang lake, tourism department atum aphan lake complain pi nangpo. Lapen labangke pu pensi klem nangji, klemri pu aphan kali ta pu pensi klem nangji, pu pensi ruling, pu pensi damrap chom, klemrap chom nangji. Alo. Kopisi aning kehang ma ladak arlok, la Diphu pi arlok kedo atum an. Kopisi aning kehang ma, kopisi klem ponji ma aphan ke pu pensi tourism department atum ta vang nangji. Lapen nangchingki nangji. Kevanji pute, vanlo me-ong chotlo. Mo inut banghini tame ladak a-survive dun long-onpo. Ba longpo. Rong ta develop ta dopo. Langroi ta ajat ason setame mesenpo. Alo. Ke develop ji po hormu abangke jongsi klemji pute lake thang alam ta neli pu un-e. Setame alam abangke laso arlok kedo atum ke, la Diphu pi arlok kedo atum komat ma. Alo. Latum pensi klem nangji. Alo. Lasi neli pudamji abangke ladak rong kedo atum ta thanbak be alam si kani thekchot. Neli pudamji abangke. Alo. Setame kechokche adim ta hilidun haihe. Lapen kechokche adim ta pakengdun thekthe. Kali adim ta kalang pupo, kalang adim ta kali pu anta hilidun thekthe. Alo. Lasi neli puji abangke lake, neli ahin pen pu abang lake chokche. Chokche lo ti kechok, solap lo chokche si. Kechokche si lasi kopi ajat pensi ajat sai ta deng nanglo la, la chingvai nangpo lake tourism department atum aphan setame lake, ba Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan tam pen ke bang la tourism department atum aphan si lake pu nangpo. Pen hala Tisso sangho aphan ta Raju Tisso aphan ta pu nangpo la. Ajat sai mek Rajen Ingti aphan si pu nangpo. Rajen Ingti aphan lo ti non ke. Anke laso alam lo mane keklemji pulote penap alom ta laso apot chingvai nang la. Chingvai no pulo ke nangli si penap chingvai nang pulo ke choi song chingvai mo dia ne. Neli ke akhobor nangthan abang ave bo ke nangli ta tum nangthanthe ako isi alam abang hapu nanglitum pen kepaprang atum jongsi nangklungkle pulote nelitum ke menmen ke abang ke mo pen ong bepari aphan si pulo menmen abang ke nangthurdun ham abang ke asap-o ta chelon le chet nang na poya le he. Seta men non abang hala Central Committee a KSA atum abang non phone nangkoklo masi, nangtum lapu kalilo itum area atum therak meme pu lake ilitum netum pen pen nangklemdun pu. Boya si ako non nanglitum aphan pen phone nangkok longlo. Ta, ta, ta. Lapulo neli kepuji abang ke lasi lake. Lake Muka Jiten Phangcho nangjapon pedale pu alam kali ya, Muka Jiten Phangcho ningje dale pu alam kali lake. Alam ke kalang lo he, seta ong, seta menmen abang ke nanglitum aphan nang-arjupon nangkok. Kalang lo te. Isi alam ke nanglitum pen le klem rapre pute klemji atum ke mo pen nangli pu ya lo. Amek kejang atum si ke-ong ilitum along ke. Si hala kephan ta nang-arju he choi si non hu ke, non hu ke dojoi ma pu ya le he. Dojoi ke dojoiji neli ke. Ta kopi ningje ringti la-an facility mesen pu ladak da development dopo lapen mo aphi ladak dokan le bi pu non ba ajat ason chordun tame lake bang a-handwork dokoklo ba bang jongsi labang scheme ke bang vandetlo pulote tourism department atum ba Muka Rajen Ingti ba Thanglong asor hala pu Dering Athor arlok atum jongsi dak nangchiphem phurong pulote mo ajat ason setame ladak arlok kedo atum ke lake choton nung prong vet pidun re vet po. Ako lapu hapu pen jongsi ali budai te pu pen ke pon ta un-elo ti ong. Ajat ahormu ta chodoi pon un-elo, thang ta un-elo. Lalo lasi la non ma lake complain pi nangpo lake plan lalo. Okay, lalo mane lasi nangkarjulo he mane. Penap arni angsam su alom lam chingrum det. Chingrum det na. Hada debar de, ne chu da pulo ke, debar arni angsam chingrum det nang pu. Abang vi. Hala Augustine Mahantani pulo. Lahai atum along te kipu nangji ke. Lalo. Lahai atum lo ke. Hala jongsi amuka hala Dalamra kedo atum tangho, hala po an tangho po atum abang ke lake. Hala bang lujang pulo. Setame nang ladak arlo kedo atum nang chipudun thai he ladak. Ningjedun thai he ladak. Seta neli non kipuji abang ke lalo mane hala hala nanglo la ilitum rat hoi si kethe mati. Rat hoi thurpak nang mut alam abang ke chesong ne de chesong nangkokpo. Lalo, lasi la complain pi nangpo he. Okay, mane pi nangpo he, mane abang ke 19 kesenglo pute chipri un-elo alam abang ke. Oh, oh, oh. Sunday arni bang committee kangni pu mane non neliphan phone nang call up lo anke nangli nangtum klem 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 Hukurbar Honibar melo. Puya lo he. Anke la anang bang committee keseng lo pote ili kerem akam cholo. Lalo ti, lasi arni si pen neli pulo ke. Chu hopta pen neli pulo ke. Lapen hala thiphan nangkarju ahut ta neli pulo ke. Te neli ke la chu arnisi alom a news ke theklonglo sita nanglitum keklem bar atum kecheng atum, koson koson ne pusi na sodak ta nangpangden dunlo he lam abang ke. Ke lasi. Kospisi puji ma pu ya lo non abang ke. Neli pu ke la-an avelo. Cho. One, eke nangli ta than ra chingrumdet. Chingrumdet na. Penap lom he. Ari angsam. Mo pen ong bepari ta nangchingrumdunpo pusi pulo he. Chingki chingki-et lo nang. Lasi. Neli kethang ta na, neli kethang ta nangne son son nangpu kali muthe. Kali, arlok. Kali. Arlok pena. Nephan moka Jiten Phangcho aphan nangri nangji, moka nangliphan nangri nangji pu aphan kali. Kali ong, mane emethang arlok pena. Methang arlok ta lo isi abang ke lake hala bang, nangklem rong ke dak atum ke, dam ke ante pinso mara avedetlo ma. Lalo pini si is, example la kethek, pini si isai se lo ma kethek pu ya la he. Avedetlo ma la ana, chinidun nangvi ma la. Alo. Chokche kor la, chokche kor li lake pon ta pun thek abang ave ma. Alo, salam lo. Lalo la, Jiten Phangcho, Jiten Phangcho, ison bak te, YouTube kipi, ison bak te news kipi, lake kali lang pi rep, pu nangpu jong, abang ave angthan ke thangta. Alo. Neli pudamji ke lapulo, abang ave. Non abang ke choklo penap he ong. Penap chingrum nang, mane nanglitum ta un, nanglitum ta un athat lo pu ta pu birta nang pen ke Honibar lo ani alom lam ke klemdet tilo mon la. Klemdet nangpo arnisi ne Deobar arni pen ta pulo ke, Augustine aphan ta pulo ke. Moka lake BJP, moka APHLC, moka Congress pu athai, Congress pu athai avelo lahai ke. Avelo. Halaso abidun, halaso alam nangpinkha te, monit atum laphan ke ekdom, archurin pule, nephan ke avedet pule, pu ajar abang chematha lote ali avelo lake. Non abang ke heno lo dong abang ke, party si vet mate. Alam abang lasi, mane la ilitum dak kechepathik atum si kam klem nangpo. Ante lapu nang penap ne chetongvek ang dei. Oi, to, to, to. Lasi na birta. Oi, to.